Actually commended the Ministry of Digital Economy for coming here today to come and speak to the young people of this country, because the young people of this country need to hear from the government of the Republic of the Gambia. We are the one who pay the taxes and pay their salaries and their per diems and their fuel. So they need to speak to us. We need to have a conversation with the young people of this country, especially at a time when we cannot account for more than 1,000 young Gambians in the high seas, heading for the Mediterranean, heading for Europe, seeking for non-existing jobs and opportunities. And you think they are lazy. They are not lazy. You think they are crazy. They are not crazy. It is not the case that all these young people who are traveling don't have jobs. Some have jobs. I saw the picture of one. He's working in the construction industry. Today, it was on Facebook. His picture is actually, he's laying bricks. Kooku dafa ñàkk fulla ak fayda, ñàkkut fulla ak fayda. Wo maŋ ke moo fuuriŋo ti. Wo maŋ ke ataayaa la ti mbeedoo kaŋ. A hamoo le warata, a hameta meŋ na, a la bankoo maŋ a diyaa la noo. Wo le ye a tinna a fintita. N te wo fondinkewolu tooyaa la noo. N ko, n ñanta sii la le n niŋ i ye kacaa. Ŋa a loŋ meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna n na fondinkewolu ka paree puru ka i niyo laa, ka taa baa kono, ka faa jee? I maŋ ke moo fuuriŋ ti, i maŋ ke ñaamaati ti, i maŋ ke toolee ti. Bankudiŋ kendoolu leŋ, i ye hamoo le soto. Fo n niŋ ite kacaa la baŋ ŋa a jiibee. I la natoolu, i la jikoolu, a si maafaa noo ñaameŋ baa, a kana ke. Billaahi, Alibalaa le be keeriŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ meŋ sonta wo leŋ, niŋ meŋ maŋ soŋ wo leŋ. Fondinkewo Gambiya diŋo, meŋ ye a loŋ ko m maŋ i tara dulaa loŋ saayiŋ, m maŋ a loŋ fo i be baluuriŋ fo i maŋ, a siyaata fondinkee 1000 ti. Ali ko n te wo kacaa la baŋ? Wo maŋ ñaŋ na kacaa la baŋ? Wo ñanta kacaa la le. A ñanta kacaa la misiroolu to le. A ñanta kacaa la coocoolu to le. A ñanta kacaa la bantabaalu to le. A ñanta kacaa la Sir Dawda Kairaba Jawara Conference Centre le. A ñanta kacaa la le.